he's a male, first of all. Yeah, Yes. he's a male. Since it's June, Men's Mental Health Awareness Month, was saying like echana amajita amaninzi. I think, and we barely talk about it as amajita. Asithethi kakhulu ngayo. The issue is anomkhaya apha kum. Yeah. Umkhaya uyandibhalela mqwathi. Uyandibuza because there has been videos roaming around the internet whereby amajita ufumaniseke exhatshazwa okanye ebethwa umjita abethwe ngokurhaneleka ngathi ngumlingani wakhe. Yes. So uyabuza umkhaya as a man uyabethwa mqwathi ngokule relationship ukuyo okanye uyabethwa mqwathi emtshatweni. Uza kuyaphi mqwathi ufumana uncedo ngoba epolice station bowuyile surely uzawuhlekwa. Yeah. Emajiteni buvelile surely uzawuhlekwa. Yes. What do we do? Why does our justice seemingly like it's failing us kwelo cala lokuba when a man is experiencing Such i-GBV thing. akukho ndawo umzekelo if you can call any line umzekelo uxela uba hayi man ndiyabethwa apha inkosikazi uzawuhlekwa mnqwathi ayithathelwa serious. There is ividiyo yomjita ebethwa yintombazane you will never see. Yabona thina if there is ividiyo yomjita ibetha intombi immediately sifuna ukwazi uba ngumjita waphi lo uhlala phi uyabona. Why does he do such kwintombi but mayibe ngumjita yebo mayibe ngumjita Yes. ebethwa yintombazane akwenziwa njalo Yes. mqwathi. Why is it so mqwathi? That's a cry out. That was a cry